Yumurtanın kabuğunu yalamış. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekin. Bugün ailemize yeni katılan ne ya? Arkadaşımız Mia. Gel buraya. Ah, kızdım ona. Bu. Adı Mia. Ve ben de buradayım. Merhaba. Altı aylık. Merhaba. Gözüküyor. Arkadaşlar Mia 6 aylık, çok kurnaz ve şu buzdolabının üzerinde uyuyan bir kedi. Efendim. Evet arkadaşlar, şimdi Aa. beni niye seviyorsun? Teşekkür ederim. Hadi Mia insin. Arkadaşlar, of çok döküyorsun. Gözükmüyor olabilir. Gözüküyor. Çok döküyorsun. Kamera o tarafa. Gidiyoruz. Aa, Mia buradaymış. Mia. Miyavla bakayım. Oy. Gel Mia gitsin boş ver. Arkadaşlar bu arada ailem bugün bana amaçsız aldığı hediye. Tadam. Dev bir tahtır. Arkadaşlar eğer bir hayvanınız falan varsa tam bu aletten almanız çok iyi olacaktır. Kamerayı çok kıpırda. Lütfen. Neyse. Arkadaşlar bunun yaklaşık 1000 katmanı falan var burada. Ay. Ve çok hızlı pisleniyor. Arkadaşlar bunu soyuyorsunuz. Soyarken videoyu durduracağım çünkü 2 saatte soyuyorum ben. Devam. Arkadaşlar üzerinde bayağı bir kıl tüyü var. Evet bunu soydum ama şu siyahlık çizgileri falan kalıyor. Onları beceremiyorum. Arkadaşlar bunu üzerinizi böyle sürtüyorsunuz. Tabii anlamışsınızdır. Hemen. Kedi için de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar kediyi de bununla temizleyebilirsiniz. Zaten Ama eğer tüylerine böyle tamamı böyle çekiyorsa kullanmayın. evet. Bizimkini çekmeyin. Böyle temizleniyorsun. Bıcı bıcı yapıyor değil mi? Bıcı bıcı yapalım. Bununla. Of bayağı toplandı baksana. Şimdiden. Şuna bak. Daha birkaç kıldan. Kıl mı Yani. tüyden. Arkadaşlar bunu yutunca çok ileri zamanda kesit oluyorsunuz. Ondan sonra çok üzülürseniz bir de kanser oluyorsunuz. Allah etmesin lütfen. Amin. İnşallah hiç kimse kanser değildir. Kanserse de Allah şifa versin ona. Bilmiyorum. İnşallah kanser olmayanlar da kanser olmaz. Affedersiniz. Evet. Az kalsın kamerayı düşürüyordum. Tertemizim. Tertemiz. Burada da var. Abi Bir çok de iyi. böyle hani böyle yıldız gibi şeyler oluyor Baksana ya. Begüm. Of. Hadi neyse kalkma. Tamam. Evet arkadaşlar. Hani böyle tertemiz olduğumuzda böyle animasyonlarda böyle yıldız artı gibi Evet. şeklinde yıldızlar olur ya, yapacağım. Ama tek elim olduğu için. Mia'nın tanıtım videosu bitti. Arkadaşlar Mia şeyden arkasına salatalık falan koyunca korkmuyor. Bant çiziyoruz yuvarlakla. Onu çekecektik. İlk bir deneyelim dedik. Mia'yı ortasına koyarak bu çıkıyor. Bunun bir özelliği yok. Ama patisinde böyle küçük bir leke var. O onu biraz özel yapıyor ama kedilerde o nadir gözüküyor. Bu da benim stres topum. Mutlu olabiliyor ve bir amca da olabiliyor. Amca. Sana teyze edebilir miyim? Amca. Ne dedi? Güldür güldür şey o da var ya. Ha, biliyorum. Sana teyze diyebilir miyim amca? Arkadaşlar Güldür Güldür Show'dan Şevket gitti. Arkadaşlar çok üzdü ya. Gerçekten Şevketsiz güzel olmuyor Güldür Güldür bence. Şevket. Ama Jet Society diye bir tane dizi başladı. Onda Onu da oynuyor. izleyebilirsiniz. Ama ben linkleri falan koymayı beceremediğim için koymayacağım. Neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve Arkadaşlar- like atın. Hayır evet ve like atın. Dislike atına dislike atarım. Hayır atma. O Şey yapma. çünkü onun kanalı olmayabilir. Evet. Çok güzel dışarı çeksin. O kuş. Martı. Arkadaşlar nefret ediyorum. Karşıda villalar var. Ve benim çok moralim var. Ay. Herkese böyle villalarda oturmak nasip olsun. Amin. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar evet sonuna gelmiştik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Son anda arkadaşlar abone ol butonun yanında bir tane zil ikonu var. Ekon butonu ne sanıyorum. Arkadaşlar ona tıklayıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Ve bütün çektiğim videolar size ulaşabilir. Sesim iğrençtir. Bye.